Imita kesalahan geutanyoe. Jadi, meunyoe tabahas secara luar diplomatik masalah tentang HAM nyoe, nyan meugok-gok donya bacut. Berarti bukti-bukti na bak ureuëng nyoe i luwa. Mandum dokumentasi nyan. Cuman galom saat jih untuk geusampaikan bak geutanyoe. Dan meulakée mantong ureuëng nyoe nyang na sidroe dua droe treuk beumeusaho. Jadi, tanyoe nanggroe nyoe lagée Teungku Fadlun peugah, keupeue muprang ureuëng Aceh lom. Dan meunyoe meusiôn ôk ureuëng Aceh bék rhot lé. Keupeue teuntra jak ék u glé keudeh, teuk deuk ideh hana pat pajoh bu kiban ini itu, bék lé keunan. Kali nyoe ta le that cara, le that keusalahan Indonesia bak geutanyoe Aceh mantong. Jadi, bah ureuëng nyoe selesaikan ideh. Nyang penting tanyoe tasupport, tadukung lewat cara-cara tertentu. Nyang peue tapeugah inoe masalah inoe, karena awak-awak bagian Badan Intelijen Negara pih mita informasi sijih, bék hana jiteupeue peugah bak komandan. Cuman awaknyan han ék jipike, peureuté Badan Intelijen nyan, karena watée ureuëng geutanyoe peugah haba inoe bak rum, kan, bak na dawa sabe keudroe-droe. Jadi, teuntée informasi jih jipungoe bak ibi laporan keu komandan jih. Nyan, phon baroe jilapor bak komandan, izin dan laporan sudah hampir setengah A1, apa yang disampaikan mereka melakukan diplomasi luar nanggroe. Komandan, jadi na dua uroe nyang ka u likot, na padum uroe treuk, bak duek-duek kan na lewat komandan. Gimana perkembangannya? Izin dan, waduh dan parah jih dan opo. Dia sama dia dan, weh, seporak-poranda wan, teumaén teumeunak-teumeunak dan, opo jih teumeunak? Ada ok mapak ma dan, waduh, piye jih laporan? Ora jelas jih. Jih sendiri nyang bi laporan bak komandan, komandan jih pih memang jih. Jadi tameulakée jih pih nyang teungoh duek i luwa, preh simak informasi, beugét-gét ideungoe, iwoe beugét-gét bak jalan, na lampu mirah dong. Bék hok-hok aju untuk rubah inan. Ya, nyan bai cem keudroe i luwa nyang peureuté-peureuté. Apa Aceh mandum nyang gumi-gumi i luwa nyang apa Aceh mandum. Bék na mampu bi informasi kan. Ya kan? Daripada kirém u Papua nyan ka susah geuh. Ya kan? Ha, jadi na tinggai Aceh enteuk jeuet gak keu saweue ureuëng chik geuh. Ha, keu meunan, semoga gata-gata nyoe beuseuhat mandum, ureuëng-ureuëng geutanyoe Aceh. Sayang that di laporan hana jiteupeue bi keu komandan ni. Di gata teupeu. Jih jeunak komandan nyoe. Ikah memang bawa awak muiki kalau laporan ora jelas itu, ojo lapor karo aku, aku jancuk kue, aku suwek ke. Oh, siap dan, siap dan. Ha, oh, na nilai balon selaku Menlu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ka ikhém nyang ka dho, dua ikhém ah. Ha, ma meunan jadi. Geuh Menlu Sugiono. Kan, pasai nan jih dak jih tatama kakek Sugiono. Okey. Soe na laén pertanyaan? Semut hitam, kiban na pertanyaan lom? Awaludin, kiban na pertanyaan? Bak lôn hana, Teungku. Teungku Raja? Ataupun Teungku Arman? Bèk tan sagai. Kiban Teungku Arman? Ho droeneuh? Teungku Arman? Oh. Ka tarék limbok sang. Jih baru. Ya. Ya, baru. Oke, soe na tambahan lom pertanyaan? Raja Muda kiban, Raja Muda? Peue na rencana peugah meunasah cit? Kan, nyoe hana neujok keu Teungku Agam keudeh, nyoe ka nyan. Hai sigoe geutôk ju kadang hana peue lé pembahasan ureueng yub di angeutem ék. Ha, jadi cit, bang. Nyoe ai meunan hana masalah. Jadi, lanjut laju, bang. Kon nyoe pih lôn sekalian lôn treun. Jadi, poin jih diskusi malam nyoe, beujeuet keu ileumèe geutanyoe maséng-maséng. Sabab nyoe tanggap aju edukasi. Nyang tapeugah pih tanyoe ateueh keuyakinan droe teuh saboh keubeunaran. Tapeugah teuntang seujarah peuradaban bansa Aceh dan hak bansa Aceh nyang uroe nyoe teujadi penindasan, penjajahan, teumasok perampokan bumoe asoe-asoe bumoe Aceh ipeuplueng luwa. Sekalipun uroe nyoe na agenda pilkada nyan, kon ata geutanyoe, nyang ata gob, nyang penting harôh geuteupeue lé aneuk muda nyang na di Aceh. Karena nyang meunang nyan teutap Indonesia, hana meunang ureuëng Aceh. Teubeukeun na seubahagian ureuëng nyang ka jeuet keu penyelenggara atau penjabat ibai, hanya jipike keu keuluwarga droe, hana jipike keu keuluwarga ureuëng Aceh. Man uroe nyoe jak sadong teungku, ya, i teungku nyan pih geukira nyoe keuseumpatan mita raseuki musiman kheun lagée keujadian musim heuboh drien. Dak brok-brok geusaôh ju ilée, watée lheueh geubuka galon brok hana brok kan. Nyang penting kayaknya mandum kandidat geumeudoa, nyang penting jok amplop kayaknya ni. Jadi poin jih, geutanyoe phon iéleumé, keudua seujarah nyang tapeugah nyoe, nyang keulhée beutateupeue agenda gob, nyang keupeuet geutanyoe harôh tasesoe droe teuh dalam arti peue nyang tabaca situasi uroe nyoe nyang teujadi di Aceh nyan beujeuet tatuoh pilah dan pilah. Beujeuet keu peundidikan droe keudroe, hana peureulée peugah lé gob. Meunyoe memang meurasa untông, ya silakan, tanyoe pih hana tatham, ya. Meunyoe meurasa droeneuh ureuëng Aceh, bansa Aceh, cinta terhadap Aceh, cinta terhadap Islam di Aceh, cinta terhadap negara Aceh, ya, harus sadar geutanyoe soe droe teuh. Nyang penting that. Menyangkut dengan perjuangan, perjuangan nyan hana meucéh jih nyang muprang. Meunyoe lôn cit hana galak nyang muprang, keupeue nyang muprang, keureubeuen ureuëng. Jih perjuangan nyan penting kesadaran bangsa. Ketika kesadaran bangsa nyang ka timoh, nyan merdeka nyan per detik sebetulnya. Sabab ketika bangsa nyan ka sadar, persis lagée ureuëng pingsan bak cok uroe, teungoh geujak-jak, bom rubah geuilap itam. Man meunyoe ureuëng pingsan, bagaimana peugah Aceh merdeka bagai nyan? Man meunyoe ureuëng waras, uroe nyoe rata meuseujid, rata dayah, rata rumoh sikula, rata teumpat, ureuëng Aceh peugah merdeka ka hana payah muprang kan? Simpel that tu jih merdeka Aceh nyan lagée kemerdekaan bangsa Uni Soviet pecah dari Uni Soviet. Uni Soviet nyan 800 thon umu. Indonesia baru 79 thon kan. Meunyoe sadar ureuëng Aceh, ureuëng nyan selesai masalah di Aceh. Masalah jih na ureuëng Aceh nyang gohlom sadar, gohlom trok hidayah Allah. Tameudoa lé geutanyoe nyang ka sadar. Man meunyoe watée tapeugah bagian daripada penjajah, harôh geuteurimong atau hana geuteurimong, nyan kon urusan. Nyan urusan peugah. Nyan bék jak seubut nan. Nyan bék. Nyan untuk menjurus keu gibah, fitnah. Tanyoe watée tapeugah nyoe dalam bentuk pendidikan akidah nasional Aceh, menyangkut dengan identiti dan kepentingan Aceh, kepentingan nasional. Lôn kira ka cukup jeulaih, mandum nyang na uroe nyoe dinamika kehidupan di Aceh nyan han akan bahagia, han akan makmu seujahteura bansa Aceh apabila bansa Aceh nyan mantong dijajah lé bansa luwa. Akan trok saboh kebenaran, kejujuran, dan kemakmuran serta seujahteura bansa Aceh nyan apabila Aceh nyan meuwoe lagée jameun nèk indatu teuawai, merdeka donya akhirat, merdeka nyang hakiki untuk tainvestasi amal ibadah geutanyoe di donya untuk menuju syurga, untuk menuju Aceh nyang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, kan? Mudah-mudahan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Arti jih geutanyoe nyoe talakée beuseujahteura di donya dan di akhirat, supaya terhindar dari siksaan api neuraka mandum geutanyoe. Nyang nyan nyang jeuet lôn peutrok, pat nyang salah lôn, lôn peumeu'ah, kadang na nyang teupeh pikeran droeneuh hana trok, hana saban deungon pikeran lôn, jadi neupeumeu'ah lôn. Teutap seumangat dan istiqamah. Seumoga bansa Aceh beujeuet keu saboh bansa nyang teurimong amanah. Amanah Islam, amanah peujuangan, amanah para syuhada, sehingga bansa Aceh beuudeb bék neupeukaru gob. Tapi meunyoe gob ipeukaru droeneuh, teutap wajéb neulawan. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Teungku Agam nyang ka lheueh neubi penjelasan tentang ideologi nasional Aceh. Gét, kiban nyang laén-laén. Meunan nyan, Jadi, bak lôn Teungku Burak selaku host, lôn lakée dinilai, ya kan? Ci lôn hôi rakan lôn pukul 16 kadang na agi di, na duit-duit keunoe, beuh. Beuh? Oh, gèt. Lôn lakée dinilai, beuh. Untuk lôn telepon pukul 16 kadang wék-wék keunoe untuk deungoe-deungoe, beuh. Gèt. Assalamualaikum. Hana jak, hana jak. Ha?